Тани Пургинга шур. Ог 50 метр кемын тыметэз. Гуртоос ӝожтӥсько, та инты быдэсак жуг-жаген тырмемын. Лымытэм дыръя ваньмыз адӟиське. Калыклэсь сюлмаськонзэ сэрттыны турттэ Черкогуртысь ветеран огазеяськонлэн кивалтӥсез Геннадий Калашников. Везде жуг-жаг пазямын, и нылпиослы, пересъёслы, калыклы пыласькыны негде. Ваньмыз захламлённый, кызьы ӟучъёс верало. Соин ик мон прокуратурае обращаться кариськи вал тӥни. Но шуизы, предписание гожтӥмы. Жуг-жагзэ утялтозы, шуизы. Геннадий Калашников прокуратурае ветлыны уг курда, со арлыдоослэсь сюлмаськонъёссэс шарая. Уноез юанъёс валамон ини чылкытӥськонэн герӟаськемын. Тани куд-ог ульчаосысь мульдаос но тырмылэмын. Выль ар шулдыръяськонъёс вылтӥ соосты нокин ӧз ворты. Ярам, 2 час ӵоже ЖКХ удысын ужасьёс ваньзэ утялтыны оскытӥзы. Таӵе учыръёс медам луэ шуыса, Пичи Пурга ёросын контейнер площадкаосты туэ 300 мындалы йылтозы. Прокуроръёслэн верамзыя, калыклэн уноез вазиськонъёссы ӵапак ЖКХ-я луо. Ортчем арын соос 250 пала вал. Другими проблемами, которые возникают: трудовое законодательство, это невыплата заработной платы, ну, какие-то нарушения другие. Ну и также большое количество вот обращений поступает по вопросам следствия и дознания. Котькуд вазиськемъя одно эскеронъёс ортчытӥськом, шуэ Иван Стяжкин. Кылем арын котькуд ньылетӥ вазиськонлы валэктон шедьтэмын. Арнянуналэ прокуратураын ужасьёс ӧнер нуналзэс пусъёзы, нош кык ар ортчыса удыслы 300 ар тырмоз. Светлана Добрякова, Александр Демидов, Василий Хохряков, «Иворъёс». А пионеръёс ӧз ук марым каре.